kirjutasid siia? Ega ma päris täpselt ise ka ei tea, kuidas nõnna paks sai, aga ma tegin seda 5 aastat, eks ole. Et nii nagu mina muutusin inimesena, nii muutus ka see käsikiri ja selle üldine kontseptsioon. Et tegelikult see pidi välja tulema juba aastal 2011 juunikuus oli selline esimene tähtaeg. Ja ametlik pidu, kus üles sai peetud ära eelmise aasta 1. juuni, nii et kahju siis, kes ei jõudnud. Sa kirjutasid seda raamatut tegelikult ju kauem, kui sa ise kuidagi plaanisid. Et sa oled ise ka erinevates kohtades maininud, et see on sinu igipoolik teos, millest ma järeldan, et nullpunkt sinu eelmine raamat vist läks üsna lobedalt võrreldes selle praeguse teosega. Nullpunkti ma kirjutasin võibolla isegu öelda, et paari kuuga, eks ole. Sellega läks aastaid. Ja ma olen seda raamatut ja seda käsikirja annud enda kirjastusele üle ka ikka hea mitu korda ja siis arvan, et see siis ongi see viimane ja lõplik variant. Kellega see? Ma olen siin. No, sorry, vahendust, ma arvan, et see on nii hea, kui sa rääk kellegi juttu ja seda pilk vilab niimoodi ja saad aru, et ta tegelikult ei ole. Kus juures, mu ainus kokkuleppe Jimmyga oli see, et üks puha, millest me räägime, aga palun ära mida alandama ka valik. Aga näe, ikka sellegi see kasvab. Kus juures, ma näitan ühte pilti, kus oli ära seda pilti näite. Tahtsin näidata seda pilti, kus siis viimane kord oli analoogne olukord, kus mina olin olnud Prangli saarel 1,5 kuud, ajanud ennast hulluse hoos kiilaks ja Jim oli enda juuksed ära sirgendanud. Ja aga tagasi raamatu juurde, sest et see on romaani esitlus, mitte niisama kohtumine. Ma küsiksin sult siis seda, et kas sa ise oled leidnud nüüd selle pika teekonna lõpus selle raamatuga rahu, et kas ta on sul tegelikult nüüd nagu valmis saanud või see igipoolik raamat jääbki sind nagu mõneks ajaks kummitama veel, jääbki nagu igipoolikuks? No aga üks nullpunkti küll ka samamoodi, et mingi hetk peab asjalist üle andma. Ja ma arvan, et kui oleks nii, et ma oleksin endaga täielikult rahul, kui ma suudaksin toota täiusliku käsikirja, siis ei oleks ju mõtet üldse edasi kirjutada. Kui jääb see tunne sisse, et midagi just kui puudu või õppisin midagi ja tean, et teinekord peaks, ma ei tea, kas teist töömeetodi kasutama või siis üldse kuidagi ennast täiendama, harima, et siis on kuhu edasi minna. Tegelikult see ei ole ju üldse iseenesest mõistetav, et sa kirjanikuks said selles mõttes, et olles siin tundnud juba pikki aastaid, ei mäleta ma tegelikult, et meil kummalgi oleks mingisugust sellest nagu, ma ei tea, mingit sellest selget teekonda kirjanduse juurde või mingit sellest aimatavat teekonda, et me kuidagi oleme mõlevad sinuga seigelnud ringi ja teinud erinevaid asju ja siis nüüd lõpuks see, et sa nagu reaalselt oled juba 2 romaani välja andnud, on see on ühes küljest väga äge, aga teises küljest on ju nagu väga ootamatu ka, et kas sa tunned ise, et kas sa identifitseerid ennast kirjanikuna nüüd juba, nüüd kui on juba 2 raamatut väljas või sa tunned, et see on nagu ei tea, kus tulnud. No ma vaikselt olen sinna poole teel, et ma olen ära leppinud selle tiitliga. No isenest kõlab üsna uhkelt teinud kirjanik Margus Paru. Ka parem või lihtsalt Margus Paru. Aga see teeg on sinna ja see, et nüüd mu elu ongi selline, et need raamatud, mis ma olen kirjutanud, et need on peamised asjad, mida inimesed must teavad. Et kui kuskil mõnda intervjuud annad või keegi midagi küsib, siis ikka teist tuleb tiitline alla kirjanik Margus Karu. Kuigi ma olen teinud elus hästi palju erinevaid, võib öelda väga üllatuslikke karjääri valikud, eks ole. Et siis see on siis mingi asi, mis on pidama jäänud. Ja kuna ma kõik eelnevad ametid, ma ei tea, kas ma olen olnud produtsent või ma ei tea, casting manager, et need on mulle algust veel tundunud kuidagi sellise ajutise loomuga. Et siis see, et ma võiksin edasi kirjutada ja et ma kunagi siis päriselt julgeksin enda kohta ka öelda, et ma olen kirjanik.
et see teekond mulle väga meeldib. Et selle otsuse ma siis nüüd olen ära teinud, et mingi alaga võiks siis, noh, niimoodi, et võis öelda, et lõpuni välja minna, aga edasi minna, et siis selleks on kirjutatud. Kas sellisele segasele küsimusele oskad vastata, et mis kohaga endas sa kirjutad? Sest kirjutamine on ikkagi ju, noh, isegi, noh, paljudel inimestel on ju tung kirjutada ja sageli see läheb lihtsalt üle. Eriti näiteks teismeeas on inimestel nagu järsku see hoog sees, et tahaks oma tundeid kuidagi väljendada ja siis see on nii keeruline ja siis hakatakse kirjutama luuletusi näiteks. Minu teada sa ei ole nagu seda luuletuste faasi näiteks läbi elanud. Luuletuste faas on mul hetkel käimas, kus juures. Viimase 2-3 kuuga olen kirjutanud 5 luuletust. Ma arvastan sellest... Loe mõni ette! Kusti, hetkel ei sooviks. Mul on väga erispärane luuletuste nagu žanri määratus, mis on siis personaalluule. Ehk siis kirjutan mõeldes inimesele luuletuse. Kõik ettekanded, mis mul on olnud, esma ettekanded on olnud väga toredad. Olen saanud pisara välja küll järgmest inimesest. Okei, seda vastust ma ei ootanud. Väga tore. Ma tahaks lugeda su luulet. Ma ootan, et millal sa minu ukse taha jõuad. Kirjutada tahaksid enne, kui sa oma maise teekonna lõpetad. Ma eile üldsin Raadio 2 saates intervju ja seal öeldi, et kuskil mingisugust vanast intervjust siis oli katke välja võetud. Umbes 5 aastat tagasi ma ütlesin, et kui ma olen 9 romaani kirjutanud, et siis ma olen kirjanik, et need 9 tahaks ära saada. 9 romaani siis, aga ma sinna vahele tõikil koomiksid ja lasteraamatid ka nii palju kui saan. Kas teid läheb ka siis sinna arvesse või? Ei, need on boonustreks, 9 romaani. Nii et, kallid inimesed, samm number 2 on siin nüüd saadaval, 7 sammu on veel jäänud ja siis ongi kõik. See on üks häid lugemiselamusi ja Margus on siin, tulge kallistage teda, suruge kätte ja küsige autogrammi ja täna on väga ilus päev.